Nang igatangan dak man iti kape iti store. Si kalatta ko man timapan, Jasmine anak ko. Kas makita mo, ado tinaskan nga aramida. Masadutak nga rod na magmag na. Anya kamot anak ko. Agraman gumatang iti kapem kasadot mo pa'y. Alan, ananang. Makakapkapi akon. Asidaglaang mati store. Day tangarod kat anak ko. Asidaglaang mati istor. Gamsyak pa'y laang nga inam ti ibaon mo agumatang. Para gumatang laang mati iti kape. Nagadun nga ibagbagayo mat. Ala, mudto yun ti maigatang taanusak ti mapan. Saan nga umanay day taakape, apangap-apaam kanya kanak ko. Tisigo da kapik tigatangan nyo Nawan, padasan nyo timapan iti sabali nga store. Gumatangak man iti kape, Mari Gladys. Anya kape, maray. Tisigod agagatangak, Maray. Ay, tay kape ti anak mo. Ay, imbaon na kansama manan ni Jasmine, maray. Wan, Mare. Amo ti ugali ni Jasmine. Ultimo murang na, siyak pa'y lati mangilaba. Ay na, kas kalababaunan iti pampamayan ti anak mo. No saan ko nga aramidan ti kayat na, kaguranak. No daduma, nasakit pa yun, dagiti balikas na kanya. Ay na, sana kanayon kat adda ka para iti anak mo, maray. Day tati saan na amawatan, Mari Gladys. Ala, mudto yun ti kape, Mare. Taamangan numatiktikan manan di anak ko nga aguray. Agunget tumanen. Nakabaybayag kay mat. Itay pa apim mo ti dano mapagkape. Pasensya ka na, anak ko. Nakimaritis kay siguro manan kanina Gladys. Iso nabayagan kayo. Hindi ka kumanagunghet, anak ko. Amuyo mata makipurdiya akita. Awan maladawak manan no kasta. Laglagipan nyo. Saan kayo amangan no sa anak nagtrabaho? Amok matday ta, anak ko. Matlagayam. Ngaman niya tararamidin nyo. Ni, apeng nga di ka sumurot iti outing tayo ita, friend. Adupay ngamin tinasken alabaak, friend. Madamot ni tatang mo ije balayo. Ape adi mo ipalabakan ko na. Kita anak, ni nanang ti mangilablaba iti badok. Isu ti agluto, agdalos, kan aminan. Isu ano agawidak, awanan ti aramidak. Maasyanak namin kinitatang ko, Jasmine. Apay kumakot si kamot ti mang pakpakan kan kuana. Basta, agawidak ita, taglabaak, friend. Adakan ka, ngam sayang. Ado ti makan ichay. Okay lang, friend. Gumatangak laangan iti naimas asidaan mi kinitatang ije balay. Okay, umunak nga rudan tani nag-text ti nobyok. Isu ti pakilugana. Aganad kayo nga rod, friend. Pasensya kayon tadyak makasurot talaga. Ni, agsalsalapay kayo matan. Nagpartak kayo matan nga aglaba? Wan tamanula ang matibadong alinaba, anak ko. Inggalgal yung matlana sa yaat. Wan, anak. Ay, wan. Mabalin ka di asikapay laang ti agluto iti sidaan ta, anak ko. Agsalapayak labiit. Ni, apay asyak ti baunan nyo kat trabaho yu ti agluto? Nabanong ka nagkapoy ti trabaho? Italaang mo't anak ko. Nasakit ngamin ti sikat ko. Kan medyo agulawak manen. Masadutak. Nabanugak. Uray saan tayo ang mga anan no di kayo makaluto. Itay pa'y nga ururayan ka, Mare Elsay. Nagbayag ka, Mike. Kasan ngamin, Maray. Naglabaak iti kawas ti anak ko. Kan nagluto akpay. Ay na, paglaba nga minja anak mo, Mare. Adda ti sadsadot ti anak ko. Manutawon nan. Ngam aging gaita. Kat siyaklat ta tinamnamaan na amangilaba iti murang na. Kan agluto iti kanan na. Amo, Mare. Nadlaw kaw. May hilig amang ibaon day dyan nga anak mo. Ay, wan nga rood, Mare. Agungat pa no saan amatong palti kayat na.
Nagsasakit abalikas timang mga kukunkwana. Ay kat kasarita maray. Narigat ti kasta. Iti edad na 25. Pagserserbyang pay nga kasta. Uray agungat. Tinapatag. May bagam dagiti rumbang kan saan nga ramidon na. Saan na nasaya ti kasjay agalad na. Pasensya kan, Mare. Saan ko maarumbang ay nakis-istoryaan ti ugali ti anak ko. Ngam kasla malaganan mat ngamin ti barukong ko, numayibkas ko. Mayat kit di no maibaga, maray, tapno matulungan ka. Maibagak matirumbang nga ramidam. Imawag ni Nelson itay nanang. Umay kano dito balang isong agdalos kayo. Dila mabalin asikapay laang ti mga ramid anak ko. Nairuam ka ngamin asyak akanayon ti mga ramid iti amin dito'y balay. Ni, agrekreklamo kay samad. Sa anak nga agrekreklamo, anak ko. Madanagan naklaang, tanairuam kan iti kasta nga aramid mo. Kasano no awanak ton? Ay na, adayo ang mapasamak dayta. Ubing kayo pay. Di tay laam mo anak. Iti kasta ko mga edad mo, kat adun ti amom at trabaho dito'y balay. Dayta mangilaba ko maitimurang mo no iso. Ngam di mo maaramid, tabaon ka mo tabaon. Nala, huston, nagadungay bagbagayo. No diyo kaya ti maibaon, ibagaklangan ka ni Nelson, tagkita kami ti restaurant. Tapnawanan ti ado a reklamo yo. Nakababain mo't kada kayo. Nelson, pasensyakan ha. Dito restaurant lang ti pagdaytan ta. Nakararte ngamin ni nanang. Di na kaya taggunay ije balay. Okay lang mit kanyak, Jasmine. Mabalin mo't kumaadatan dagluto. Nakababain mo't si kapay lat agluto mat. Okay lang mit kanyak. Nasaysayaan ti kastoy. Mang restaurant talangan tapnawan ti ado ama aramid. Mala, agpili ka nga rudan. Noon niya tiket mo kanin. Tagurdertan, love. Naurnungan timurang mo, Jasmine. Ay ka, buy-buyan nyo lang dita ah. Aglabakan na anak ko. Awan mo trabahom ita. Saan? Di yung pakibiyangan nagitimurang ko. Amangan no agbuot ang dagitoy. Baybayan nyo kadilaang dita. Saan nga amin na ba nagkaturumbang nga pakibiyangan nyo? Anak ko. Di kay to mamakarik na. Saan na masapol nga ibagak dayta? No nakita yung anaurnong pakilabayong matan ah? Kumusta kayo ngay kini Nelson, Jasmine? Nasaya at mad friend. Do atawanan ti relasyon nyo? Saan? Wan. Kat plano mi ti mang restaurant. Anniversary mi manen. Ngam, saan kan nga imbitaran? Amok matla di mo kaya. Tawan kadwa ni tatang mo. Pasensya kan, friend. Talaga asaan ang mabalin ang marabyana. Tasyak taglutluto iti kanan mi. Ado tinaskan nga asikas work, friend. Buwanan. Anyapay nga ruti maramida. Sapay ko mata maawatan na, friend. No si kakit mabalin mo nga ibaon-baon ni nanang mo. Siyak saan? Tanaskan at tulungak ni tatang ko. Tani, lakayan, friend. Nang, adalakad ko ita. Papanam nga'y katrabiin anak ko. Anniversary mi kini Nelson. Siyempre, rumwar kami. Ag-date kami, ha? Kasta aya. Ay, iwan gayam. Nangikargaan nyo kadagiti bado kalinaban nyo. Adda iti silid ko anak ko. Jak pa'y nasango a kinupin, takalkalpas ko laang anaginaw kan nagluto. Maala, ingkaalaan iti silid ko. No kayat mo, agpasyar ka mat iji balay, Jasmine. Ha? Kalpasan ti panangan ta, agdiritso tayo iji balay. Tapno muna ka mat ni tatang. Ura ijay ka na maturog no ko ha. Saan nga agungat ni tatang mo? Saan? Di ka madanagan. Tada ti bakante a kwarto ang mabalin mo pagturugan. O di mo kahit ti makiturog iti silid ko. O sige, sumurutakkan ka Nelson. Awagak nga ron ni nanang ko. Tapno saan na kun nga urayan nga agawid. Ni,
Saan mo ta nasungsungbatan ni nanang ti awag ko kan kuana? Agriring mo ti cellphone nangam talagang awan sumungbat. Amangan kit din nakaturugan. Nakariing pa'y dayjay iti kasto nga oras, Nelson. Alas 9 amat maturog dayjay. Agalas 9 matan. Sa bagay. Amang ano nabannog kat nasapa naturog. Nalabi ta kasta. Nala, sumrektan di ta balay. Si Kagayam tinubya ti anak ko. Nagpintas ka balasan ko. Agyaman ak, tata. Agbagay kayo kin ni Nelson. Sigurado ang napipintas. Kung nagugwapon to dagiti agbalin nga pukaw. Anyang aminin ti trabaho? Balasan ka? Ay, kwa. Makipurpur di akla ang agdalos. Kan aglako no daduma. Saan na ka mangupupisina kasi ti anak yu, tata? Saan ba't aparikot da ita? Tinapatag, legal ti trabaho. Naimbaga bigat yun, nana. Gumatang akman iti kape? Nay, sa dino tinagapwam, Jasmine. Kasangsang padmaw. Ay, wala na. Nagapu akita yan tinobyok. No kasta, saan ka naturog di tabalayaw? Saan, nana? Kastaya, agad anya kape tigatangam. Tay sigod agad katanga ka, nana. Mabigla nga raw, balasang kaw. Nanang, lukatan nyo na tirida, wadakon. Ay, itay pa nga agtuk-tuk-tukak ngam di mo't sumungbat ni nanang. Sapay jak malukatan tiridaw. Imposible no saan pa'y laan nakariing ka masapsapa mo't amaririing. Nanang! Lukatan nyo tiridaw! Ala, apay nga yan. Kalaatan nagtibayo aka. Agnerbiyosak mutan. Nana Gladys, adda ka din ni Manong Dexter. Apay tanak kaw, Jasmine. Agpatulong ako matapilitan na alukatan tiri daw mi. Itay pa ngamin nga agtuk-tuk-tukak ngam saan matalukatan ni Nanang. Anya, hamangan no na imasan na matinaturaw. Madanagan naklauna yan, Nana. Mabit lang araw tayo baktanak ko Mapantayo man ije balayaw. Nana! Anyat na pasamak ka na kayo! Ay na, Jasmine! Itaray tayo ni ja hospital ni Nanang Mau! Barang may salbar pa tibiyag na! Sanda na naisalbar tibiyag ti inambalasang ko. Nanang ko, apay pinanawan nakmatan. Nalabit ka no anaatake ti inaam, Jasmine. Kat ison ti impatay na. Kasano agpaitan, Nana. Awanan ni Nanang ko. Nanang ko. Naitabo na ni nanang mo. Anya ngayon ti plano mita? Aging gaita. Jack maklon ti kaawan ti inak Nelson. No kayat mo, agnaid ka ni Jebalay. Isumat lang awanan kadwam nito eh. Nelson, Pagsasaritaan tayong tumatan ti panagkasarta. saan kumapay nga ita? Ngamin kay tabtabon pa'y lang ni Nanang. Palabsan ta kumapay ti may sawan no uray dua atawan sa tagkasar. O sige, sikat ti makaam mo, Jasmine. No kasta, iti ayanda Nelson ti pagnaedam, Jasmine. Wen na Gladys. No agnaedak pa lang amin ije balay. Adada makarik na akitila dingit. Tama ikawa akiti kaawanan ni Nanang. Mawatan ka, tauray siyak, may kawak meten. Tajakon makitkita ni Nanang Mau. Awanan, ti kay si istorya. Wen nga rod, Nana. Biglaan mo't ngamin ti ipupusay ti inak.
Nala, patib karamlata, ti pakinakam mo balasang ko. Awatan tayo, tinapagteng ti inam. Umunata na mangan. Ni tatang mo ngay. Nakaturog pa lang da jay. Sumarunon ton. Ay, kasta ka di? Anya tiket mo si Darn. Tuwa po tahe tilunutok. Tapno adda ti pagpilyam. Day talata sinigang abangusen. Mangan ka iteado. Tapno saan ka ako mutong. Hindi ka una aglidliday, what? Agyaman akkan ka, Nelson. Ngamin, adda ka amang patpatibkar kanyak. Nay, si kamot ti aglablaban nilsaw. Sa dino tayong asawam. Nakaturog pa lang tatang. Anya, nay, anya uwasan. Saan ka nga tamala daw iti trabaho? Adamot motor ko tatang. Samay sa. Basit lang ito laba. Awan mo'y trabaho ni Jasmine. San ama kalaba ya? San pa siguro ang makamove on da tatang. Mawatan tayo kuma. Takaano lang anatay ni nanang na. Sa bagay. Dua abulan lang tinapalabas manipod pimusay ti inana. Ala, sumrakan Clara. Dito ti balay mi. Dakkel matgayam ti balay da Nelson. Ala, agtugaw ka. Agyaman na. Iso matlagayam asaan kan ang makipurpur diya. Wala, adamot trabaho ni Nelson. Talaga nagagadday jay, friend. Amum ka di? Ure na bambanog iti trabaho na. Isulat na aglaba, agluto, kan agdalus. Day talangan mangan kan maturog tar aramida. Anya, One friend, kaslaak doon niya dito eh. saan samot anasaya at ti kasta, friend? Tulungan mo't tapno awan maibagbagana. Ay na, ay ayatanak ni Nelson, friend. Isa pagserserbian nak. Saan nga agreklamo day jay? Ada ibagak anak ko. Hindi ka masaksakitan, ha? Ada nga minadlaw ko itinubyam. Kaslaad dati sadsado na. Di na payam mo ti tumulong iti trabaho dito balay. Buy-buyaan naklang agwalwalis no kwa. Madi siguro tirig na tatang. Mano abulan ng tinapalabas anak ko. Di mo agunayan dito balay. Tulungan nakakumamot Tatang? Saan nga mabalin nga iuray na amin at trabaho king ka? Nangruna ka awam mo trabaho na anak ko. At dalaang dito'y balay. Uray aglaba ko malaing at aramidan na. Jasmine, naurnong man ang timurang ta. Mabalin ka di asikapay lang taglaba. Madi nga min tiriknak. Ngam, itimplaan nak pa nga umuna iti kape, kuwan. Mano abulan na nakasta ka? Baon kamot la baonon, Jasmine. Na, madi nga ro tiriknak. Amok apambar mo lang dayta. Kadagsao ka, maditirik nam. Tulungan na kumamot Uray da talang aglabat aramidom no iso. Agrik-reklamo ka ka din, Nelson? Kasano, kitsyak mo ka na yung taggunggunay. Dayta mo la agbuy-buyan iti cellphone tar aramidom. No kasta? Pinagnaagnak dito'y tapno aday baon-baon mo? Saan akasta? Ti kanyak laeng, tulungan na kumamot Agtinulong ta. Ay na, di ka naglibak, Nelson. Uray di maklunan. Amuklatan nga nyawid nak, tapno da baon-baonam. Amuyaw, Jasmine, Nelson. Rumbang lang agtinulong kayo iti anyaman at trabaho. Di yung maawatan ay ati kunak, ama ditiriknak. San amabalay nakasta ka na yun, Jasmine? Tulungam kumamot ti asawam. Taam nga agtrabaho tapno makaurnong kayaw. Di ko na kit di. Iso nga imanugot kayong agnaada kung dito'y. Tapno da baon-baonan yung agama. Ne, saan gumamot akasta ti pa nagsasawam iti amak, Jasmine? Nakadkadlawmat ngamin. Oray dagiti murang yulaeng kinilsun ti labaam. At damo washing machine o sarem. Saan ka mabannog aggalgal? Nagsakit ti pa nagsasauyong agama. Pagkay sandak. Jasmine! Mapit lang! Jasmine!
Makitam, tikas na nga aramid tinubyam, anak ko. Diyak magustuhan ti kas Jepa nagsasaw mi tamak, Jasmine. Apay, nasakitan kayo tapod mo ti imbagak? Kasano asaan nakabagbagan ni tatang? Agraman underwear mo, siyak pa'y ti mangilaba. Yuray mo pa'y lakanya, kit ammumot nga da trabaho. Di naktupay paglabaon ni nanang ko, edi si bibiyag pa'y laang. Anya nga ron ti kahit mo, sika ti pagserbyan ni tatang. No kastamot lang, agsinatan? Ha? Kas tagayam taramid mo. Diyak kahit tigas tang ugalim. Isong agsina talangan. Naupayak kang kan. Gapu iti pa ng basbastos mo itamak. Nalakalang kan ka ti mangibagay iti kasta. Diyak kayat tikas Jepa nagsasawm kan tatang. Bastos ka. No kasta ti tratom iti inam. Diyak ipalubos akasta ti aramidam itamak. Tauray na minsan. Diyak pulos binugkawan ni tatang ko. Laglagipon dayta. Nelson, Ala! Aging pakikan, kat pumano ka dito yun? Diyak ka sa pulan iti biyag ko ti kaskin ka klase ti babae. Sadot lang arudan, bastos pa'y! Nelson, please. Diyak ka ba lang tag may maysa? Di na kumamat sinaan, ah? Sorry, iti kasta nga ugalik. Pagkawanan na kuma. Ni tatang ti pagkidawam iti pamakawan. Numapakawan na ka, kat maawat na ka manen. Sige, agtalinaid ka dito balay. Basta baliwan ti ugalim. Barang maisublik pa ti sigot a panagayat ko ken ka. Ala, urnusin yun ti bagbagiyaw. Ala, mapakawan ka, Jasmine. Ikan kay ti may sapay agundaway, tapno agbalbaliw ka. Agyaman na, tatang. Ne, ada ka mat kaya man Nelson lakay. Mabit lang ha, alak ti tsinelas mo. Adoy, Ha? nakasagana mo ti pagsukatan mi si Led. Ingkag sukatan tamangan tayon. Ne, nagsapan? Nakaluto ni tatang? Siyak ti nagluto. Nasapa ka nagluto, tapno masapa tayo amang malam. Ah? Ay. Talaga gimbagat ka na, bakit? Uwan, Diyak ngamin kaya't amapukaw ko iti biyag ko. Oh. Kun talaga nga karik iti bagik nga agbalbaliw akon. Kat pagbabawyak ti inararamid ko idi ka ni nanang ko. Ne, kapay nga rin nagsangit ka nga eh. Awan na, malagip ko nga mintinak. Natayadyak man lang nakapagkid daw iti pamakawan kan kuana. Jakon nakabawi kan kuana, Nelson. Masa siya nagkaninanang. Alala. Tangay awanan ni nanang mo, apagkidaw iti pamakawan. Ni Apo Diyos lang ti pagkidaw iti pamakawan, bakit? Uwan, Nelson. Inaldaw ka na rin na biingag karkararagak. Kaya't kasano, mabalinta ka lindag kalaysa. Katuan kaya't ko launa yan. Sige, pagsasaritaan tayong harudan ti panagkasarta. Tamanumot ti nabulan ti napalabas, manipod na tayo ti inam. Agyaman nakta kaya't naklata nga ikalay sa Nelson, Gaputa, ay-ayatin ka. Ay, ayatan ka matunay, Nelson. Naimbag man, tanakimisa kayo manen nga agasawa, kabsat Roy, kabsat Jemina. Uwan nga rod, Madam Alma. Kaslada nga min kurang kada kami, no aglangan kami amakimisa. Kumusta nga, madam? Ay, kat nasaya at lata, kasin Apo Diyos, adulat ta dagiti bendisyon asumangsangbay iti piyag ko. Ngam ay na, didak man awagan iti madam, ta sa anak mat anangato a tao, nanumuak laeng. Nanumo kami, madam. Taan nakurape kami laeng. Da kayo talaga. Almalatan. Ay, hintayo pa'y agmerienda. Ilibre kayo. Ala, kababain, Madam. Anya akababain.
Umay kayukit din, pag-istoryaan. O sige, mangan kayo lang kakabsat. Kanin tayo amin ti in-order ko. Nakababayin kindikin kan, madam. Wan nga rod Aywan, apay ang nagadayo ti umay mo pakimismisaan, madam. Kat adayo mo ti lugar yo dito eh. Wen, ta dito'y tinakaidistinwak amang ikasaba iti sasao ti Diyos. No kasta, saan ka lama kimismisa? Agkas ka sa baka pa'y, madam? Wen, kapsat. Pakaragsakak ter aramitek. Tani apo Diyos ti daytayaw ko. Babaan ter aramitek. No kayat yo. Mangangay tayo iti Bible study iti balayo. No kayat yo Ay, oo na, ma'am. Kayat mi tapara iti Diyos matday ta. Wan, ma'am. Kaya't miday tasing-asing mo. Okay nga rod. Nga mabalin ka di, asandak nga awagan iti madam. Alma ko na yulatan. Adu nga minen dagiti agtutubo asumsumyasi iti dalan na. Iso ano addaan na kyo. Wano ka anak kanyo nga agtutubo. Ayaban nyo ita. Tapno agdengeg da iti sasao ti Diyos. Ado at agtutubo iti purok mi kapsa. Nasayaat nga rod. O kaano ti kayat yo pa nag-Bible study tayo iti balayo, kakabsat. Tata, adda maangay a Bible study ti tabalayin ton malam. Umay kayon to Anya nga oras balasang kaw. Alas 3 iti malam, tata. Mangrabi itay to ni Jebalay. Ay, sige nga raw. Ayaban yun tumot japo ko yun Sige, balasang kaw. Nakayulatan ati mapan, lolo. Agbati akong diti balay. Ay, sana mabalin Umay katag dengeg kamay. Ta saan ka makibismisa? Agbati ak nga rodin, lolo. Umay ka nga rod. Tada kayo kanong agtutubo ti kang runaan nga daijay. Apay tadi ka makaawat ay aldain. Basta mapanta. Makadlawa kong awin Oh, apay Alden. Nagadutin basa itay ni Ma'am Alma iti Biblia. Di namat inyesplikar ti kahit nasa wine. Wan nga rod. Diretso pa iti panagbasa na. Tugli pa kon. Ala, urayan talatan amalpas tayo. Agdengeg talatan. Day, si gaya balasang kaw. Awen tata, taumayak ag kasaba. Ikanyo kumaiti oras ti Diyos anamarswa. Oray sumagmamanula a minutos, tata. Umay kayo ibasaan iti Biblia. Ay, sige balasang kaw. Ay, sumra ka. Sa nabalay tawan teraramidag. Nasayaat nga rod, tata. Ada ka di dya apo ko yo? Ay na, dapat man nakibasketball na. Ay sus, daytan ti bagbagak. Naimbag ano saan nga agbisbisyo jay apo ko yo, tata. Ay na, aginom nga ron iti arak. Ken isungsong na dagiti kakasinsin na ngagsugal. Sana bale, tatumulungak amang ikararag iti apo ko yo, tata. Tatang, adda na ibaga ni Sister Alma kada kami. Anya day tawin Mangangay ka no itigimong para kada kaming agtutubo. Ay kat nasayat Nasayat ti kasta. Taimbis nga agbulakbul kayo. Agsimba kailangan. Wan nga rod tatang. Kan mang train ka no kadagiti nalaing agkanta. Tamang bukil kami iti choir mi. Mayat ti kasta nako. Sige. Suportara nyo. Tanapintas ti plano na para kada kayo agtutubaw. Ay, papanam, alday na paok. Inak makimisa alulo. Nasaya at mat apaok. Kahit, kumusta ti panangisuro ni Sister Alma kada kayaw? Mayat lolo. Naragsak. Tapasaray agkan kantalat araramidan mi. Saan ka mamaburing? Sige nga raw. Itultuloy mo dahi tapaok. Sister Alma, agyaman unay ken ka. Ay gapuken ka nagbalbaliw japo ka.
Ay na instrumento aklaang ti Diyos, tata. Siya ti binaon ti na marswa amang ibunan nag iti sasauna. Ay, naimbag man, tadinteng ka diti lugar may. Matulungam dagiti agtutubo, iti kasta nga raramidem, Sister Alma. Wen, tata, tasayang dagiti talentuda. Ado ti talento dagiti agtutubo ditoy. May mayat matlaang no saranda dagiti talentuda para iti pakaidaydayawan ti Apo. Wen nga rod, ket pagyamanan mi unay dayta. Dumngag kayo, taada good news ko kada kayo. Gapo ta nasisingpat, kan natutulnog kayo nga ubing, agtor tayo. Siyak ti sagot iti gasto sa inyo nga agtor. Sa di ti pagturan tayo, ma'am. Sursuran tayo ti intero aluzon. Yes. Premyo yo kanyak dayta. Gapo iti kinatulnog yo ubing. Awan na yaman na. Ni Apo Diyos ti mapadayawan. O anya, nairubot mo amin ng abalunam nga agtor, anak. Wen nanang. Adoy tinayin ti kwarta, manak. Saanin tatang? Inikan na ko ni nanang. Kani kano Sister Alma ti makaamo kada kami. Isu ti makaamo iti amin magastos. Alam latan, tapno danayon ti pakit manim. Ay, agyaman nak nga rod tatang. Ala, sumrag kayon. Anya nga itiaramidan tayo ditoy, Ma'am Alma. Akim balay ditoy. Kaslahanted house mo dahito abalay. Ala, sumrag kayon. Saan kayon asumanao? Ala, sumrag kayon, tagina tayo pa'y. Sa tayo ituloy ti agtor inton bigat. Akim balay ditoy, Ma'am. Balay ko. Ala, dito'y kayo laang tay naggumatang ititaraon tayo. Mugasta, adan di bagbagam nga agtutubo, Alma. Wan, Uso nga rod. Ala, mabit lang takasarita dagiti kakaduwa ka. kwarta mananda ito'y. Numaitad dati kwarta. Pumanawak manan iti daytoy alugar. Taynak manan nagpiro kiti agtutubo iti sabali a lugar. Madi at talaga ni, nakalak itirwar. Saan amalokot ang tiri daw? Nukas na, inlak ni Ma'am Alma itirwan. Winnie, Ngam apay ang masapol nga ilak na itirwan. sa bali nagparparik na kanyak. Awan matatao dito abalayan ang ipanan na kada tayo. Kan madlaw nga awan tag nanaad. Wan nga rod, kan direhas amin ang tawa na. Ha? Ala, mangan kayon. Gimata nga kiti taraon. Mabisin kayon. Kaano tayo pumanaw dito? Hinton bigat. Aginana kayo pa'y. Sister, mabalin ka di asaan editi ti pagturugan tayo ta nakabutbutang. Di mi kayat dito eh. Saan anatangken ti ulo yo? No anya timbagak. Masapul ngagtungpal kayo. Nawatan nyo. Ha? Saan kayon amakapanaw ditoy? Tadaw may mga nakada kayo ditoy aparokyano. Anya? Parukyano? Wan. Ha, di kayag danag. Tati mapaglakwak kada kayo. Ibingayak to dagiti pamilya yo. Anya, ang di mat aktor ti gagara tayo dito ay madam. Awanan ti adupay asaludsod. Basta agtulnog kayo kanyak. No diyo kayat ti madangran. Nawatan nyo! Di mi kayat dito eh. Pumanaw kami. Sige! Padasan nyo! Tadakas ti mapasamak kada kayo! Hello, Winnie. Nanang, inlibas ko lang timawag. Delikado kami dito ay nanang. Saan kayong apod no ang mga kasaba ni Ma'am Alma? Anya,
Anya nga ron ngay, kan sa dino tayan yo. Tsaka muna niya lugar na ito, nanang. Tulungan na kami kuma. Bugaw sa ni Manang Alma. Takayat na kami nga ilaw ko. Sige, tadamanin ni Manang Alma. Bye. Hello anak! Ay, Diyos ko, tarabayam ko mati anak mi. Kastamot tindag iti kakadwana. Sino pa iti saan anang isurrender iti cellphone na? Kurang daytoy. Si Calden. Ayan ti cellphone mo. Ada-kada kayon. Dahil ta nalabasit. Si Kawini. Ayan ti cellphone mo. Ay, kwa. Tumakder ka takap-kapan ka. Kwa. Tumakder ka kunak. Ha? Saan asyak tiluklukwen nyo, ha? Makitam. At damot dito'y bulsam ti cellphone mo. Ha? Di mon maala kanyak dito'y. Agsagada kayo. Tapaumayan dagiti parokyanok amang gatang kada kayo. Pangipananda kada kami, madam. Kan asino dagi jay? Anya, sindikato na dyan nga Alma. Ay kunak mano mangas kasaba. Naging kuko na lang, tata. Ay kahit anya nga daramiden tayaw. Ay nadya po ko. Kumusta nga tan? Abang ano patayon da? Agdadanggay tayo nga kararag, tata. Inyo man mimut kid din kadagiti pulis dayto abanag. Ngamgiddanan tayo tinapas nagkapanagkararag. Taday ta ti kabilgan nga armas tayo itagundaway, tata. Alden, kasano tayo ita? Di tayo mapukawan itinamnama, Winnie. Kakadwa, agkararag tayo. Agkay-kaysa tayo nga agkararag. Kasta ti aramidan tayo. Kat kalpasan day ta. Ika gumaki mang kita iti mabalin tayo apagruaran ditoy. Tada na saraka kabasit abarita itay. Iso ti aramatan tayo tapno makalibas tayo. Basit lang ano sa kakadwa. Maikatan ti dua alandok ti rehas. Mabalinan, Alden. Dara sa inyo. Tawan pa'y damadam Alma. Sige, muna kan arumar. Sumaruno akton. Daras niyo kakadwa. Atatan, Alden. Dara sa inyo. Rumor tayon. Awanan bain dagijay at tao. Nakalibas da. Ulbot ka matgayam. Ayan da ngay. Aqua, ay jaske, nakalibas damutan. Ulbot ka kada kami. Anay ko. Isublim timpayan may ka. Manangalilaw ka. Pinaglibas mo siguro. Saan, sir? Patyanda ko ba? Isublim timpayan mi. Pulis? The police, sir. Kasano na ito yan? Mairaman kami kadi amatiliw. Awan basol ko. Kasyandak. Di na kibalod. Kasyandak ko ba? Ikaw ang tiinaramid mo, Alma. Manangalilaw ka matgayam. Dandan ay naisagmak dagiti anak mi kapukan ka. Pakawanandak ko ba? Kasyandak. Di na ipabalod. Pakawanandak. First time mo ti mabalon. Wan. Nagbasol ka, wano, napabasol lang. Nagbasulak. Alaga, tanusam tagyan diti pagbaludan. Tauray siyak. Aminado ak mo ta nagbasolak. Ado ti nagbalin na kasok. Iso masapol nga ikarok diti pagbaludan. Narigat tagyan dito eh. Kas makita mo, nagado tayo iti may sasilda. Napudot. Kan limitado ti makan. Sana kasi jirwara makan mo amin na kayat makanan. Dito'y kat limitado. Di kag sangit. Sangwam di naramid mo. Masapol ngagbalin ka na tipker. Tasi ka tinang pili ti kastuyan nagtungpalam. Kasbad kanya ka. Ang mikar kararag ko asapay ko mata makaruwarak mo ilangan dito. Isosi ka. Agkid daw ka iti pamakawan di apo. Pagbabawyam nagiti nagbasulam.
Niya po Diyos lang ti mabali na pagkamangan tayo. Nangruna ka da tayo nga dali ti pagbaludan. Sige, maturog kan. Maturog akmatan. Rabin, nakaturugan na iti kakadwata balon. Sige, umuna ka na maturog. Tiyak pa'y makaturog. Sige, makamu ka nga ron. Hindi ka mo nagladladingit. Agkararag ka kiti. Diyos ko, anyan na ito hingin nararamid ko. Pakawanan na ko, ma. Diyos ko. Magbababawi ang tinagpasulang itipada ka tao. Kastamatan kan ka, apo. Sapay kumata mapakawanan. Kundi na kumabaybayan dito eh. Ikan na kumaitikiran ti pakinakam. Tapno malasatagdag ito yapanosa na ipataw kanya. Nanang, kayat ko ti agadal iti kolehiyo tapno makatulong akada kayo kani tatang. Ay, kayat ko mo't makaadal ka iti kolehiyo, anak ko. Ngamam mo't amarigrigat tayo laeng. Nanang, makilablabada kan makimanmaneho laeng iti tricycle ni tatang mo. Makamkamtud tayo iti kwarta, anak ko. Kasano nga rodan nga iti arapaap ko ang makaturpos iti panagadal. Agpatingga akadilatan diti balay. Anak ko, nanang, nangato ti arapaap ko para iti pamilya tayo. Ngamno saan ako na makaadal iti kolehiyo. Agpatinggalaan nga arapaap ti amin. Ay, pasensya ka na. Talaga nga awan maaramidan mi kan ni tatang mo. Dagiti masapsapulan mi iti inaldaw. Kurang pa paggatang tayo iti kanan tayo, anak ko. Nanang, kas kumaita, naibus man ang bagas tayo. Nas ka na mapaanak man ang umutang kadagiti kaaruba. Naurnong pa yan ti utang tayo kadagiti tattao. Nakaululi maka nakatugaw iti tirasan nga ilay ng anak mo bakit? Ay, kaya't nangarog ti makaadal iti kolehiyo. Ngamawan mat gastusan ng agadal. Masya nakiti anak talakay. Araramidak mo ti amin nakabalak nga trabaho. Tapno agbyag tay laeng. Napaida ma talaga tigasat kadatayaw. Ay, lakay. Nang runa kat dimteng pa iti pandemya. Manmano ti rumora pasahero. Kaya't nasa wunday ta, basi ti mapasadaak. Ay, di tayo mapukawan ni tinamnama, lakay. Ay, nadagsan ti biyag tayo. Ang nasken ngagbalin tayo anatipkar. Agsingsing pat, kanagaramid tayo lata iti kinaimbag. Wen, lakay. Dayta ti kang runaan iti amin. Ti panagsingsing pet tayo. Bakit? Tilangan pagyamanan tayo kani Apo Diyos. Naurnos lata ti pamilya tayo. Nga uray kin-kin niten na tayon ti kinariga. Nakapulos ka matilay na sa di mo ti papanam. Mapanak agsapul iti panggadak, tatang. Kasta ka di anak. Wan, tatang. Sapay lakumat at damangawat kanyak nga uray high school la ang tinaturpos ko. Anak ko, pasensya ka na no saan da ka mapagadal iti kolehiyo. Mawatak, tatang. Agyam anak. Agpada kami kaninanang mo, akayat miya makaragpat kami at wano magtang mo mati kolehiyo. Ang dakil mo't nga rod ato bang ti kinarigat ti panagbiag tayaw. Tatang. Ay, kas kumaitay. Adaman nino may nang singir kaninanang mo. Di kakaiso na at ang danda naglaba, ay iso natin bayad na. Tatang. Imbis nga igatang tailangan iti karin tayo, di bayad na kwarta. Sayang dayjay. Awan maaramidan tayo, gaputa talaga mo't nakautang tayo kadag iti karuba.
Day ta ti pampanunutek. Iso akayat ko ti agadal iti kolehiyo. Kayat kayo ayaon iti kinarigat ti panagbiag tatang. Anak ko, Makitkitak ti rigat yung agtrab-trabaho kan ni nanang. Iso akayat kayo at tulungan. Rimwaran anapan nagsapol iti panggadan dya anak talakay. ay, ewan bakit. Yakon linapdan kaputa kayat nati tumulong ka data. Maawatak ti anak ta. Lakay. Ay, naawang ti panagsarita mitay. Makon konsensya ak. No kumata nagadalak mo ta na impag iday. Saan kumamat akas to iti panagbiag tayo? Adda na kumamat iti napintas ken natalgad a panggadan. Ken maikan kayo pa'y kumay tinapintas sa masakbayan. Lakay. Kasano ket marigrigat mo't la tinagtauda ka pamilya. Panagtalon ken panagmula iti nagduduma nateng tinabanguna ka panggadan. Dagiti dadakkel ko ide. Ay, una yan ti biag ti marigrigat. Di tayo pa'y makagatang iti kayat tayaw. Lumadan tayo man iti kwarta. Aglabas la kadag iti dakulap tayaw. Gaputa pagbayad tayo mutla iti utang. Wen nga rod Malatarubara ka pa nagpasada iti tricycle. Bareng ada mapasada. Agsapsapol ka, iti pangganda? Wen madam. Kasapulak ngamin unay ti kwarta tapno matulungak ti pamilyak. Anyang itinalpas mo? High school lang tinalpas ko, madam. Ganon? Sapay ko mata matulungan dak ngagtrabaho. Amom ka dino sa dino, ti ayan mo ita? Wen madam. May sa restaurant. Well, may sa restaurant. Ang namadanon ti rabi. Agbalin at club dahi ti restaurant. Anya? Okay, alaan kang agtrabaho, ha? Kaya magtrabaho ka iti rabi. Sige, madam. Mayatak iti dayta. Tinapatag at dapanggadak. Ala, nalpasan ti saritaan ta. Agsubli ka dito inton rabi, tamabalin mo ti mangrugi. Anya ngay ti trabaho may jay restaurant anak ko. Servidora nanang. Ay na, nagsayaatan ta nakasapol ka adagos iti panggadam. Wan nanang, kinapudno na, mabalin kun ti mangurging agtrabaho inton rabi. Apay nga arabi iti panagtrabaho. Iso kanumot ti kaduan ti tao nanang. Adamot ag duty iti bigat. Aldaw kan rabi. Madam, saan na ito tinagsaritaan ta? Agserbidora akla ang dito Hoy, karaman da ito iti trabaho. No iti bigat, agserbidora ka iti restaurant. No madanon ti rabi, agbalin ka aman nala. Ha? Saan ka niya kayat mo ti makatulong iti pamilya, Milana? Isong aramidan ti bagbagak. Agsala ka ti stage. When? Ingkan! Pag-uurayan da iti mangbuyakan ka at customer. Dakang ti mayawin mo a kwarta no aramidam ti bagbagak. Anya? Ikakit din! Sayang ti pintas mo no di mo iparang kadag iti tattao. Nay, nagadumot tan dagita grocery items a ginatgatang mo anak ko. Wananang, para kada tayo dayta. Ngamapay ang nagadaw. Saan kayon amas daaw? Intad adagos jebos ko titangdan ko. Iso nga ingkatang ko adagos kadang iti masapsapol tayo. Ay ha! Wala nang. Sige, mapanak bi iti silid ko. Agluto kayon iti kanan tayo kada tatang. Mas daawak bakit? Apay nagado ti makan dito lamisaan. Ginatang day ti anak ta. Anya, nangalaan na nga iti inggatang nakadagita.
Inted ka no matadagos jebus na titangdan na nagtrabaho. Iso nga inggatang na adagosan iti kanan tayaw. Kastaya. Wen lakay. Ay tinasayaat. Inakayabanan ta anak ta. Tamangan tayon. Makita! Kay kayat na ka nagiti customer dito club ilana. Ngamin, kabarbaro ka nagpintas ka. Saan la dayta? Mayat pa iti sukog ti pamagin. Madam. Oo, sige ti sumarunong agsala. Sigurado apalakpakan na kadagiti nagado a customer. Madam. Araramidat lang dahito para iti pamilyak. Kantap na makaurnungak iti aramatag nga agadal to. Ano gusto nga ron? Saan laman nala ti aramidam diti club ko? Ha? Anya ti kayat yu asawan, madam? Ala, dungag ka na ibang tapno maawatan. Dakalaga tati agur-uray kan ka. No surutan ti baga. Anya nga iti aramidak, madam? Ay nagadumanan amak makantanda dito'y lamisaan ba kay? Wen nga rod lakay, insangput manan ti anak tadagita. Kan amam, Apay. nang teed ti anak ta iti kwarta kanya kapag bayad ko kano kadagiti utang tayo. Ay dakelayat isweldo na iti restaurant apagpapayan na iti rabi ay. Unsa? Ay, Nasingput ka no tinagbalin nga amo na. Saan na-emote kan anda ka no tepuan no kwarta nga iti dagiti customer. No makurso na daan dati pa nagserbina. ay, mayat angarag. Nagasat nga ron ti anak ta, iti kasta anastrakan na trabaho. Wen lakay. Ayan na nga ni Elena. Matmaturog. Ay, Di mo singaan. Tanay, narnakanan dya anak ta. Nabannog siguro. Madam, nagdakkel mo tanti bayad mo kanyak? When kapot adakkel ti mapaspas trek ko, tunggal rabii. Ha? Iso asi kay tanti star dancer ko, Elena. Manipod nagtrabaho ka dito yung club ko. Nagpangato mo ti sales ko. Nagtripli pa, nagititataw nga umayagbuyakan ka. Madam, Iso lalay ang tiagsala. No, damang table kin ka bak nang, mapan ka adagos. Nawata? makonkonsensya ak. Saan nga mo dagiti dadakkel ko amay saak gaya man aman nala, madam? Anya? Ti amuda, servidora ak lang iti restaurant. Ay na, Elena, panunutom ti masakbayan. Saan ka di akayat mo ti makaadal iti kulahyo? Uwan, madam. Dayto yung ti gundaway mo. Tapno makaurnong ka iti pagmatrikulam iti kulahyo. Madam, Pagpilyan ka. Anya ti kayat mo. Di makitkita ang agrigri ti pamilya. Wano agbalin ka langan aman nala. Tapno ado ti kwartam. ha? Agpili ka. Narikit ti agbalin ang marigrigat. Tadaanam dayta. ay adan bukod ko at tricycle ba kahit? Wen lakay, ginatang day ti anak ta. Ay nasaan ako na makipaspasada. Bukod ko na tricycle ti pagpasadak. Ay na makaurnong tayo iti kwarta ba kahit? Saan tayo na makamkamtod? Wen lakay, ay na maragsakan naklaunay. Gaputan nakasarak iti nasingput nga amo ti anak ta. Uwan nga rod ba kahit? Kaya nagadaw ti awawid ni Elena amakmakan dito'y balay. Kita nakagatang pa yan iti nagpipintas abado na. Wen nga rod, ay naamo na pa yan nga ornusan ti bagina. Naka-make up arumwar. Nagpintas ti anak ta no nakapostura. Uwan nga raw. Ay na, kita amit ati kinapintas na tunggal rumwar. Ay na, mayaat. Wen, tinawid na ti kinapintas ko. Anak, mabait man laang. Apay ka dinanang.
At da sa bali madlaw ko kan ka. Anya day tananang. Apay kumut-kutong ka. Ha? Imo nagdagiti matam, kan rimapis ka. Adda ka di sakit mo. Ni, awan sakit ko nanang. Apay ko mga agsakitak. No talaga nga awan sakit mo. Itay-pay kuma nagpulis ka ama pa nagtrabaho. Nanang, nagpusyaw ka pa yan. Kaslawanan daram, kanayon ka nakapupok iti silid mo. Anyat mapaspasamak kan ka. Nanang, agtayak man ti panagkitak. Maulawak. Ay, Diyos ko. Ay, Diyos ko. Ay, natali mo dawon anak ko. Ay anak ko, adagayam nakaarwa sakit mo. Ket naalam ka no dahi tayo tinagduduma lalaki ko na ti doktor. Pagawan ng dak. Nabayag nga inlimod ko, anak kaptanak iti nadagsan na sakit. Kataddan taning tibiyag ko. Nagbalinak at GRO iti may saklab. Kat ijay tinakaalak iti sakit ko. Nagduduma lalaki tinangusar kanyak. Pagbababawiak ti amin. Anak ko, Sapay la kumata mapakawandak, tatang. di kagdanag. Napakawandakan anak ko. Agyaman na. Ay, Inaramit ko laang daytoy. Gaputa kayat kayo at tulungan. Tapno makarunong iti pagadal ko. Ngam kastoy matan tinapasamak kanyak. Elena, anak ko. Nanang, di kay kumagsangit. Tapno sana nadagsan ti parukong ko apumanaw. Anya, anak, di daksangitan. Si bibiyagak pa'y. Makapagkidawak pa iti pamakawan kada kayo. Kang runaan iti Diyos. Elena, anak ko. Tatang, nanang, nagsayaat kayo kanyak. Impatagdak iti kasta unay. Isuapat-pat kan kayo mat. Unay. Anak ko! Elena, Ay, saan nga gangangas na anak talakay? Anak ko!